Aw. Hemi program kan hman zawh hian organizing committee khan thla kan lakpui dawn a kha kha. Hetah kan awm khawm nghal ang a. Hmain, vawiina Samlukhai khuoin hetianga min ngainatna le min hmangaina hi ropui ka ti hle a. Naupang hmel duhawm tak tak te school chawl lo a, chawl a, school kal lo a, min lo lawm hi ropui ka ti a. In hna poimaw le tul tak tak te kalsan a, helai hmuna program hlawtling taka hman thei kan awm hi ropui ka ti a. Chuanin VC hnenah pawh lawmthu ka sawi a. Chuan organizing committee te an harsatna tawk dan te le ka tana rinawm taka an ṭang tlatna ka hmuh hianin Pathian vang a ni tih hi ka hria a, Pathian thlarauin a awmpui a, chuvang chuanin hetiang ang din thei kan ni tih hi ka hria a. Chuan hemi prayer home-ah hianin mamawh thil eng eng emaw kan nei niin ka hria a, tui dahna leh no leh Bible te pawh kan mamawh niin ka hria a. Chumi te chu ka lei zo vek dawn nge, ka lei thei dawn nge ka hre lo a. Amaherawhchu ka thei ang tawkin kan organizing chairman kha lo kal se, helaiah hianin pawisa 2000, pawisa fai 2000 kan hlan a ni. Pathian ropuina turin. Ka damna cross ti pakuana. Lalpa ropui ber raw se. Ropui a. Thil in ṭanruolna le in taihmakna te hin in khaw chhunga nasa takin hlawhtlinna tuna kan kalna pawh siam a. Tin, prayer hall hi a awm a. Hi Ruatmawi chu leh keini te pawh kan kal mai dawn a. Amaherawhchu Lal Isuan a awmpui reng dawn cheu a. A cassette in nei bawk a. A hla sak te khan rawn sa ṭhin ang a. Ṭawngṭai tak tak ula chhungah hian tih ka duhsak cheu a ni. Kan lawm khawp mai, kan lawm tak zet a. Lawm tlak pawn in ti a. Hei Thawma Church tih te, Kere Baptist Church tih te Kolkata lian deuh deuh awm hi. Biak in te pawh hi mi pakhat missionary hming ten an sa ṭhin. Pathian ropuina chang rawh se. Amen. Pathian kan Pa vana mi ṭhatna te, hmangaihna te, Fapa Isua Krista khawngaihna leh thutak, Thlarau Thianghlim pawl zui zelna leh thlamuanna tak chu he tlanga awm zawng zawng leh he prayer home-ah te tun aṭanga kumkhua leh tharin awm zel rawh se. Amen. Amen. Organizing committee thlang an lakpui phawt ang e, lo kal ru. Tam tak a awm a. Ṭhalai ho te biak in lama, biak in singsa fel turin kal tur a nih chu. Tunah hian ṭawngṭaina in a hawng zo a, function hman zawhin thil suk pan turin a rawn chhuak thla leh mek a ni. Aw. Awle, chen ve, a program an lo siam tawh nia, sikula. Helai Siasu Bangla route maw hi chawipuina tur atana fatute an ni a. Ni, fatu ho in lak. Na lak dawn nia. Chu Bangla a ni a, route maw hi chawina tura fatute an ni. Chu. Poimaw deu i ti. A si ne pawh kan la vek a. Chu, naktuk a chaw ei tur khanin midang kha lo. Helai hi Sialsuk Bangla, PWD Bangla a nih. Route mawi chawina hmun. Hei hi Sialsuk khua, tuna route mawi hun hmanna tur a nia, tuah hin chaw la ei mek a. Hei hi Sialsuk khaw chhung a nih. He lai mi Hmuifang tlang dung. Chuan kan hotute kha, helaia lo hmuaktu tur te kha lo va thei ula. A chhawm e. ṭan mai ang a. Hei, vawiina hun che tak kara Sialsuk mipui Sialsuk mipui ngenna le keini MOP te ṭangtlang chuan Pathian khawngaihnain, Pathian kaihruaina, ama rinchhana he Sialsuk tlang han raptu ngei Nula Lalruotmawi Sialsuk a lo thleng hi kan lawm em em a. Ama hi hmu chakin mipuiin kan beisei a, amarawhchu kan hun ina a rem a hman thei lo vangin mi damlo le engemaw harsa zualte awm avangin mipui kan pungkhawm thei lo hi a pawi kan ti. Amarawhchu a thei ang angin ama kaihruaina hreawm le lungngaihna hnuaia a zui zel a Pathian faka a aw ka ngaithla turin mipui heti zawng kan ngai, kan lo kal khawm hi lawmawm kan ti a. Hei hi Sialsuk mipui ten lawm takin tunah hian kan dawngsawng a nih. Kan program hi kan secretary-in han chhiar chhuak sela a ṭha awm e. Tuna kan program angin kan kal zel ang a. Welcome speech kan ṭan nghal mai ang a. Hei, Nula Lalruotmawi le a rawn zuitute hun harsa tak le hun khirh tak hnuaia sum tam tak tha le zung sengin kan tlangdung kawng chhiat tehlul nen, helai Sialsuk thlenga mi rawn tlawh tura rawn kal thei avang hian an chungah kan lawm tak zet zet a, lawmthu kan sawi a nih. Temte le sikul lampang kan mi sawmte, naupangte, helaia mipuiin a min ṭawiawmna kawngah in chungah lawmthu kan sawi tak zet zet bawk a. A kal zel hi kan duhpui a, a kal zel theih nan kan duhsakna sang ber kan hlan bawk a nih. Kan lawm e. Neihsak tur hianin anmahni team zinga mi an leader Pu Lalhmangaia sawm ang. Sialsuk mipui vawiina lo kal khawm zawng zawngte, in zavaiin chibai kan buk a che u. Nula Lalruotmawi lo ding rawh se. Nula Lalruotmawi nu le pa, Pu Lalthanlian, Pi Hminglu lo ding rawh se. Pastor Mark Sawiluai ka nupa. Kal bawk a. Pi Lianhmingthangi le Pi Chawngpuii Tuikual nu. Pu Biaksuama, Sialsuk makpa. Pu Sangzawna, Aizawl aṭanga lo kal. Pu Sawma pawh hi tel ve ve. Aizawl aṭanga min rawn escort. Hello. A lawmawm e. Vawiin a hei thil in tisual lo a ni tih kha tlem introduction tih pahin kan sawi duh a. Thil tisual kan tih chu Ruotmawi rawngbawlna hian hei a vawi thum lo kalna a nia Mizoramah hian. A tir te aṭanga Mizorama rawn lut tura buatsaihpuitute zinga mi, a hotu zinga mi ka ni ve a. Hian Sialsuk program hi a tel lo a ni. Nizana in hotute nen kan han inbia a, khawi hnai te ni tih kan hria a, Sialsuk khua hian min va be ve lo ve mawle kan tih kha lo in up mai mai a lo ni a. He rawngbawlna ngaisangtu vek in ni tih kan hriat avangin, vawiinah hian hun chet tak karah an rawn inzep phei a, a bik takin Samlukhai a organizing committee te an fel hle a, engpawh ni se helai tlangdung atan chuan theihtawpin tih hlawhtlin tur a ni an tia kan lo kal a ni. Chuvang chuan vawiinah hian helai hmunah hian program a thei ang chen chen hman kan tum ang a, sawtah Maubuangah dar 1-ah ṭawngṭai in hawn tur a ni leh a, chumi atan chuan kan kal leh dawn a ni. Puanser min hman sak turin Professor Lalhmanchhuana Ralte sawm ang u. Tein hun han hmang ila ṭhain kan hre deuh a. Vawiinia kan innghahna thu atan chuan Sam number 37-na, chang 5, i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang, tih hi ni sela. Pathian hmaa kunin i ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, an tan kan rawn ṭawngṭai sak e. Kan duh ber chu he kan program hmanah hian nangin ropuina lo chang ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zai turin nula Lalruotmawi kan sawm ang a. Hreawmna le lungngaina hnuoia Cross pua a zui ṭang ṭang, ama hruaitu faka zai turin lo sawm ang u. Sialsuk mipuite, in vaiin kan Lalpa Isua hmingin chibai. Vawiina helai hmuna Pathianin min han hruai thleng hi kan lawm hle a, nasa taka min lo ṭawngṭaipui a ni tih ka hria a, kan ṭawngṭaina te Pathian a chhang a, vawiinah hianin in hmaa ding thei ka ni tih ka inhria a. Ni lum tak, sa tak hnuaiah min lo nghak a, kan inthlahrung em em a, naupang, school naupang te hmel duhawm tak tak kan hmuh hianin ka lawm hle a, in hnenah lawmthu kan sawi ni se, Ka damna cross tih kha Pathian ropuina turin kan sa. Lalpa ropui ber raw se. Hei, damlohna avanga helai hmuna lo kal te, Nula Lalruotmawi tihdam rawngbawlna a nei dawn a. Helai a hma mi te hi damlo lo kal te kan han thut tlar tir a ni, a ni sa a, tar chak lo tak tak te an nia. An hming leh an natna te kan han chhiar chhuak ang a. Chumi zawh chuan tihdam rawngbawlna ṭawngṭaina hmang turin kan sawm nghal ang. Taksa khawl ṭha lo, Kapkhama asthma, Darzami, Saithangpui ruhseh zeng, Lalhruaitluangi pumna, Senliana asthma, Nuntluangi sciatica, Chalbuangi pumna, Darthuami awmna, Pu Kawlchhinga kawng ruhna, Thana, Chawngsangi awmna, Lalrinkimi hmeichhe ṭhat lohna. Hming kha tam tak kan han chhiar chhuak a, ka hre vek seng lo va, amaherawhchu Pathianin a hre vek a. Vawiinah hianin Pathian beisei a lo kal kan ni tih hi ka hria a. Engmah ka ni lo va, misual tak ka nia, amaherawhchu Pathianin kan ṭawngṭaina mawl tak, misual tak, misual ber te ṭawngṭaina te vawiinah hianin Pathian a la ngaithla a, a la chhang ṭhin avanga hetianga awm kan ni tih hi han sawi ka duh a. Mihring tih thei lo pawh Pathian a tih thei a, chuvang chuanin Pathian chauh kan beisei ang a. Pathian kan ring a, Pathianin kan natna te ṭul a ti a, a tidam duh nih chuan min tidam ang a, amaherawhchu Pathian thu thu a ni tih kha kan sawi ni se. Chuanin hei ka pu hi kan kohrana mi kan pastor a nia. Natna, aw, damlo te kha in lo ding thei nih chuanin lo ding ula Pathian ropuina turin. Kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsittu, vawisun hin Lalpa, i siehlaw tling naw tak i hma bula Lalpa, ka hung kun a. Lalpa, nangin iengkim i mi hriet a, i mi hriet chieng a. Vawisun hin Lalpa, kan mamaw le kan ṭul popo i hriet leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Misuolhai ṭawngṭaina i la dawn hlak leiin Lalpa, i kuoma lawmthu ka hril che a nih. Vawisun hin Lalpa, nang chau kan ngai che a nih, Thlarau Thienghlimin Lalpa nangin i ropuizie nangin hung suklang ding chein ka hung ngen che a nih. Lalpa, hi lai hmuna hin i mi ṭhuoi tlung a Lalpa, mihriem thilthawtheina iengkhawm um naw ti kan hriet. Amiruokchu Lalpa, iengkim thaw thei, hnuoi le van siemtu le a mi siemtu i nia. Nangin iengkim i thaw thei ti kan hriet leiin Lalpa, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Nang chau a nih kan beisei che Lalpa, midang beisei kan nei naw. Lalpa, ka hmaa hin damnaw tam tak an ngir a. Lalpa, iengkhawm ka thaw thei naw. Lalpa, nangin i ropui zie suklang ding chein ka hung ngen che a nih. An natnahai po po Lalpa, khawvel thil taka khawm Lalpa, beidawng ta khawm ning an tih, amiruokchu Lalpa, nangma kan bei a la dawng naw a, nangma kan la beisei lei che leiin Lalpa i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, kan ṭawngṭainahai i dawn ta naw ding am a ni kan ti hnung khawmin Lalpa nangin i dawn nawk hlak a. Vawisun hin Lalpa i cross thilthawtheinain Lalpa, vawisuna damna hunghai hi nangin ṭul i ti ni chun Lalpa damna famkim mi pe ding chein ka hung ngen che a nih. Lalpa, doctor haiin an sukdam thei naw khawm nangin i sukdam thei a. Lalpa, vawisun hin i Thlarau Thienghlimin hi vawisuna ka hmaa hung ngirhai po po hi Lalpa, an natna seng hi Lalpa nangin mi tawk pek a, mi sukdam pek ding chein ka hung ngen che. I ropuina ding ni sienla Lalpa i thu ni raw se. Lalpa, nangman kan natna inthokin i ropui zie hmu thei ding le Lalpa, i rawl hre thei ding le Lalpa, i hmel min hmutir ding chein ka hung ngen che a nih. Lalpa, kan hriet thiem thei ngai naw a, i natna harsatna tam tak kan tuok khawmin Lalpa, amiruokchu natna khuma zal khawm ni inlang Lalpa, harsatna tam tak, natna chi hrang hrangin khawvelin Lalpa, thi dinga ngai an mi lo ngai ta, beisei um ta naw hnung khawmin Lalpa nangin i Thlarau Thienghlimin mi umpui a, Lalpa, natna khuma khawm i mi zalpui a, i mi tuorpui a ni chun Lalpa kan lawm em em a nih ti. Ropuina ding ni naw sienla, i ropuina ding ni raw se. Chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin lawmthu hril pumin kan hung hni che a nih. Amen. Hun kan nei tlem hle a, Maubuang lam la pan tur kan nia, program la nei tur kan nia. Pathian hminga kan inhriatthiam kan duh a, a chhan chu program hi duh angin a kal chak thei lo va. Vawiinah hianin in vai hianin chibai vek cheu ka duh a, ni hnuaia, nisa tak hnuaia hianin min lo nghak rei tawh a ni tih ka hria a. Amaherawhchu hun kan nei tlem vang hianin chibai vek a thei dawn lo va, nakinah helaia mi thu ho leh kum upa lampang kha chibai bukna chu kan han nei ang a. Chuanin testimony, tia testimony han sawi tur hianin sawi tur tam tak a awm a, hun kan nei lo vangin Pathian hmingin min lo hrethiam ula. Mihring hian harsatna kan tawk hianin Isua Krista hi kan tana rinawm a, kan tana hlutna hi nasa leh zuala kan hmu theihna tur hi a lo nia. Pathianin min hmangaih zia leh kan tana hlut zia kan hriat theihna tur chuanin harsatna kan tawk hi a ngai ṭhin a. Chawimawina leh ropuina tlangah chauh hianin Isua Krista hmel hi a langin kan, a ni chu, Isua Krista hmel hi kan hmu chuang lo va, harsatna tam tak, sawichhiatna te, hmingchhiatna te kan tawrh hianin Isua Krista hmel hi a chiang zawk ṭhin a ni tih chu kan han sawi ni se. Kan vaia kan hriat leh Pathian faka kan zai, han zai ho inla ka tia, Jerusalem Zion khawpui tih kha Pathian ropuina turin kan sa dawn nia. Van lal nau anga ṭahna Kalvari an dang chuang lo e tih kha. Palina. Lalpa ropui ber raw se. Elrelna kara hun harsa taka rawngbawlin he Siasuk khua lo thleng a, a lawmawm em avangin hei fawng, khau hi le thangra hi a lawm, Siasuk khua rawn tlawm thei hi lo, ka lawm em avang lawmman a hei kan hlan ang e. Pakhatna. Lalpa chu fakin awm raw se. Turin kan sa lem, pakuana. Lalpa ropui ber raw se. Kan lawm tak zet ta, hei ni sen hnuoia tam tak rei takin awm a. Chu bakah chuan puar takin mi nei tir a. Chu mi na hla sak rawngbawlna te, an nei a, program lo awm sa an ban leh tul a. Riak pawh chak awm hle mai a, boruak climate vel a ṭha. Riak turin min lo sawm ta lo sia hmain, min hrethiam ang a. Malsawmna kan sawi ang a, Pathian hmingin kan inṭhen der ang a. Min rawn ṭawngṭaipui la, ṭawngṭaina dawngtute pawh khan, in dam phut lo pawn Pathian zara in dam kan beisei a. Pathian a ṭanpui ang chu. Ding theuh thei la chu ding thei thei. Malsawmna sawi ang. Van pasalṭha Lal Isua Krista leh Pathian ropui tak min hmangaihtu, hun ṭha min petu hnena ropuina leh chawimawina khum tirin awm sela. Helaia fa lo kal khawm te leh hmun tin ram tina amah hmangaia Isua hnungzuitute zawng zawng hnena Pa Pathian hmangaihna tawp nei lo leh Lalpa Isua Krista aṭanga khawngaihna, Thlarau Thianghlim pawlna leh hruai zelna leh thlamuanna tak chu kan za chungah hian a tharin awm zel raw se. Amen.